Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nawb, hnub no peb rov qab tuaj mus nuv ntses lawm, coj ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nrog peb mus nuv ntses koom kev lom zem ua si rau nram ntug dej rau hnub no seb peb mus nuv puas tau ntses raws li peb xav thiab. Lub sij hawm no peb tuaj txog ntawm no lawm ces peb tseem sab laj hais tias yuav mus rau qhov twg ntxim ntses thiaj li tom no nawb. Nyob rau ntawm no saib puag nram ntug dej nrad mas zoo nkaus ze kawg nkaus, tab sis peb mus qhov no taug ko taw peb siv ib xuab moos mam li mus txog rau nrad thiab. Nyob rau ntawm no ces nws ntxhab ntxhab li no na yom, nws ntxhab ntxhab li no ces thaum peb mus ces peb nqis hav li no mus, tab sis mas ib chim peb rov qab los ces peb nce toj xwb. Thaum mus no mas zoo nkaus mus nrawm zog, tab sis thaum rov qab los mas zoo nkaus los tsis tau kiag li. Nyob rau ntawm tej ntug dej no kuj muaj muaj nroj li no thiab, tiam sis nroj tsuag mas daj rhwb rhuv li no xwb. Yog thaum dej ntau ntau ces dej tuaj puv tuaj txog ntawm tej nroj daj daj no li, tab sis dej nqig tag ces dej dua puag nram ub nrad lawm. Ntawm no peb twb nqes los txog ntawm lub zeeg tiaj thib ib lawm. Nyob rau ntawm no ces nroj tsuag kuj ntsuab ntsuab li no, vim yog tias yog lub zeeg tiaj zawj lawm ces zoo nkaus av noo zog ces kuj muaj nroj ntsuab ntsuab li no. Tab sis nyob rau saum tej toj roob pob zeb li ntawd ces pob zeb xwb ces tsis muaj nroj li, do cwb cus li ntawd xwb. Ntawm no ces peb yuav nce ntawm no mus rau lub roob tid. Ob tug txiv tsev lawv kuj muaj zog ces lawv kuj nce mus txog rau saum ncov roob saud lawm, tab sis tshuav ob tug niam tsev ntawd thiab tshuav kuv thiab peb qeeb qeeb ces peb tseem lawv qab, tab sis yog peb nce mus txog saud ces peb yuav ntxeev ntawd mus rau lub roob sab nram no, ces peb twb nqes hav rov qab rau lub roob thib ob rau sab nram no lawm. Ces tsam no ces peb yuav mus lawm puag tim lub zeeg tiaj es dawb dawb puag tid na. Nyob ntawm no ces deb deb ces muab rub kom los ze ze kawg nkaus ces pom luaj li no xwb. Ces peb yuav mus lawm puag tim qhov av dawb dawb tid, ces mus txog tim lub zeeg tiaj dawb dawb tid ces peb mam ntxeev lub pov roob tid rau sab nraud ces mam rov qab mus rau puag nram ntug dej lawm. Nyob rau ntawm no mas do do li no ces thaum dej puv tuaj mas tej no yog dej li dej tob tob xwb, tab sis dej nqig tag lawm ces nws zoo li no lawm xwb ces no tuaj mus tej no ces yeej tsis muaj kev taug li na yom, lam tau lam tsuj li no mus xwb. Nyob rau ntawm cov nroj no kuj muaj ib co yog nroj paj tiam sis muaj ib co kuj yog cov nroj pos. Tsam no peb kuj los txog nram lub zeeg tiaj nram no, ntawm qhov av dawb dawb kuv hais nram no lawm. Ces nram no mas cua hlob hlob kawg nkaus li, cua tshuab tshuab, yog cov av mos no mas txaij tag li no li, zoo nkauj kawg nkaus na, saib mas zoo nkauj kawg nkaus, tab sis yog av mos li av mos xwb, yog av xuab zeb mos mos xwb. Zoo nkauj kawg nkaus li thiab zoo coj me nyuam tuaj dhia ua si kawg nkaus li na, tab sis nyob deb deb ces coj tsis tau me nyuam tuaj. Ntawm no peb twb los rau lub roob thib peb ces peb twb ntxeev los rau nram ntug dej no, peb twb los teeb tau rooj zaum nuv ntses nyob rau nram no lawm. Tej toj roob hauv pes no thiab tej dej no mas zoo nkauj kawg nkaus. Tus dej no nws txawm nqhuab los mus deb deb rau nram no lawm los nws yeej tseem loj kawg nkaus li thiab, ntxim muaj ntses kawg nkaus li thiab, tab sis kuj tsis paub hais tias puas muaj thiab vim yog ntsia tsis pom nyob rau hauv qab thu thiab. Ces ib pliag seb nuv puas laib ntses raws li lub siab xav thiab. Nyob rau ntawm no ces no peb tuaj lig lig ces zoo nkaus li lub sij hawm no ces zoo nkaus twb yuav tsaus ntuj ces pom tsis tshua tseeb lawm los nej lam nrog peb saib nawb, lam nrog peb nyob nuv ntses ua si ib pliag nawb. Nyob rau ntawm tej no, tej toj roob hauv pes no nws kuj muaj ntau ntau lub tab sis nws kuj tsis siab siab thiab nws kuj qes tsawv thiab. Ces zoo nkaus li thaij li no ces nej saib ces pom zoo li no tab sis nws kuj yog tej lub tej lub pov roob na yom, nyob sib twb pes daws li no. Ntawm tej no mas yog pob zeb li pob zeb xwb na, pob zeb li pob zeb xwb tsis muaj av li, cov pov roob no mas yog pob zeb nkaus xwb. Thaum peb tuaj ces peb cuaj tsheb puag saum cov nroj me me aiv puag saud ne, muab rub kawg nkaus los ze ze ces luaj li no xwb. Peb nqes saum cov nroj saud los rau lub zeeg tiaj sab tod ces peb los nce lub roob thib ob ntawd ces peb mam nqes rau lub zeeg tiaj thib ob ntawd ces mam nce los rau lub roob thib peb nram no ces mam nqes los rau puag nram ntug dej nram no. Peb kuj los tau deb kawg nkaus li thiab os, nej saib ces ze ze li no xwb tiam sis thaum peb taug ko taw mas deb tiag tiag li. Tej niag toj roob hauv pes no mas zoo nkauj kawg nkaus. Muaj tej lub kuj yog pob zeb li pob zeb xwb tiam sis muaj tej lub ces kuj muaj muaj nroj tab sis nroj tuag tag, nroj daj tag li no thiab thaum muaj dej ces dej nto plaws puag saum roob saud. Tab sis tsam no ces dej nqig tag ces nyob puag nram no lawm xwb. Thaum dej nqig li no kuj xav hais tias dej los me me nram no lawm xwb ces tej zaum yuav muaj ntses coob coob nyob hauv no thiab no na yom. Tab sis tsis paub hais tias puas muaj los tsis muaj thiab, tab sis lam nuv seb puas tau ntses nawb. Yog tau ntses ces tej zaum ib chim yuav tau ntses coj mus noj ua hmo ntag, tab sis yog tsis tau no ces kuj tsis paub hais tias ntshe lam tuaj qhuav thiab xwb los kuj tsis paub thiab yom. Nyob rau ntawm no ces zoo nkauj kawg nkaus li. Tib neeg kuj tuaj nuv ntses coob kawg nkaus. Tsam no coj nej mus saib lawv chua ntses nawb, tau ntses lawm nawb. Yog ntses rov qab tom dua lauj. Tsam no ces ntses tom tom lawm nawb. Tej zaum ntses tom tom li no ces ib pliag xwb ces laib txhua peb tas lawm ces peb yuav tau mus tsev lawm nawb. Nyob rau ntawm lub pas dej no mas lawv pub yus yuav ib leeg no ob tug ntses xwb. Yog tias yus nuv tau ob tug lawm ces yus txawm xav nuv npaum li cas los yus yeej yuav nuv tsis tau lawm, vim yog lawv tsis kam lawm thiab ces yus yeej nuv tsis tau lawm thiab. Yog thaum tau lawm ces yuav tau mus tsev, ces tsam no tej zaum peb twb tau yuav txaus ces tej zaum ib pliag no xwb yog txaus ces peb yuav tau rov qab mus tsev lawm thiab li nawb. Kuj xav hais tias tsam ntses tsis tom thiab no tab sis zoo nkaus li ntses kuj tom tom kawg nkaus thiab. Kuj tau cov ntses loj loj kawg nkaus thiab na yom, ces kuj tsim nyog qhov es peb tuaj zov zov li no thiab. Loj kawg lauj. Rov qab laib ntses dua lauj. Ua tus ko loj kawg sav. Tseem muab tus thiab no. Tsam no ces ntses tom kawg nkaus li nawb, ib sij tom ib tug li. Ntses tom heev kawg nkaus li lawm nawb, tsaus ntuj lawm mas ntses tom kawg nkaus li. Tsam no ces peb twb nyob nyob lub hnub twb yuav poob qho lawm nawb, tsam no ces twb tsis kub lawm. Puag ta peb tuaj mas tshav tshav ntuj, tshav ntuj kub kub peb kawg nkaus li, tiam sis tsam no ces lub hnub twb yuav poob ces ntxoov ntxoo twb mus tag lawm na yom, ces tshuav me me lawm xwb ces tej zaum twb ze lub caij peb yuav rov qab mus tsev lawm thiab. Nyob rau ntawm ntug dej no do do li no ces peb tuaj tsawg tsawg xwb los peb kuj tau tau luag kawg nkaus li thiab. Nyob ntawm ntug dej no muaj ib co niag noog zoo li no ces lawv sij ya nyob rau hauv hav dej hauv no li no na, ces yog tias thaum twg lawv pom ntses tawm tuaj nyob ze ze ntawm nplaim dej ces lawv kuj nqes los mus muab ntses noj thiab. Lawv txoj kev nrhiav noj nrhiav haus ces kuj yog nyob hauv pas dej hauv no thiab xwb na yom, ces lawv kuj nyob zov dej hauv no ib hnub hnub li no thiab, ces yog thaum twg tuaj ces yus yeej pom lawv nyob rau hauv dej li no thiab. Tsam no ces lub hnub twb poob qho lawm nawb, lub ntuj twb tsaus li no lawm ces ntses los peb kuj nuv tau ntau lawm thiab, ces tej zaum ib pliag no ces peb twb yuav rov qab mus tsev thiab. Txawm yog hais tias lub ntuj tsaus es pom tsis zoo li no lawm los nej lam nrog peb nyob, ib tsoom phooj ywg lam nrog peb nyob koom kev lom zem ua si, ib pliag peb mam li mus tsev ua ke nawb. Peb txawm tsawg tsawg li no xwb los zoo nkaus li peb kuj nyob tau los lom zem thiab. Nyob rau ntawm no, ib leeg nuv ntses nyob rau ib sab roob ces yus tsis pom lawv, lawv tsis pom yus li, tiam sis tib neeg yeej nyob coob coob kawg nkaus li. Thaum tsaus ntuj lawm ces tsis pom kev lawm ces yus yeej pom lawv cov teeb ci zom zaws tim tej li, tab sis nruab hnub no ces yus kuj tsis pom thiab. Tab sis yog thaum tsaus tsaus ntuj lawm ces yus yeej pom thiab. Tsam no rov qab tau ntses lawm nawb. Ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, peb tuaj mus nuv ntses los mus xaus li no lawm xwb. Es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej caum caum peb thaum pib los mus txog rau thaum xaus thiab tsaus ntuj lawm ces peb rov qab mus vaj mus tsev nawb. Es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej tau txhawb txhawb nqa koom kev txhawb zog channel ua ntu zus los mus txog rau niaj hnub niam no thiab. Es yog nej ho nyiam thiab no los pab subscribe tsa tes pub rau koom kev txhawb zog channel thiab nawb. Es ua nej tsaug, lwm zaus peb sib ntsib dua.